Садакъа мустахӀикъаб бакӀалъе буслъи гьабулелъа, къотӀиги буцара лъабусулъ нахъе бахъа сотидубагӀан. Илгьал магьалъ къотӀиба дулеанал расход буслъабиле мустахӀикъаб бакӀалъе. Цо гӀадамал чӀвана гьалъа, илла била садакъа гьабуна, садакъа къотӀиба ханарищда. МустахӀикъаб бакӀалъе буслъабиле садакъа 3 сордоялъ ана, 40 сордоялъ ана гьажун мустахӀикъаб буслъабиле гьадин бакӀалъ. Дубеги та, анбеги та садакъа бучӀого. Далъул магӀна кин бичӀчӀина гьода? Дида бичӀчӀина далъул магӀна ккана, даб гьунарар садакъа, гьунарар гӀадат хӀисабалъаги гӀадамазда бихьулеги. Гьанже хӀинкъараб жо буго нилъ аб хӀалтӀинаналъа садакъа мустахӀикъаб бакӀалъе буслъабилъа. Гьанже жакъаги буго хӀинкъи буго жо, дубеги кьечӀого, анбеги кьечӀого хутӀиялъа. Гьеб цинги дилъа мегьерго эбел хӀурамахалъги, гӀадамазда открыто рагьула биса, бисле садакъа лъикӀаб гьабуниги хан, бисле хьараб хана гьадинаб мехалъха. Кибе щиб хӀел гьабудин? Гьедин бугелъа азарги биса, нуж садакъа гьабураб бакӀ дихъе хъвалта кье, кибе щиб кьудин? Гьоркьоб хутӀчӀого боли хадаб цебесеб къагӀидаялъа, дубеги кьечӀого, анибеги кьечӀого. Эл цинги ас щведахъе гъаб гуребги, гӀадамазул кӀалал гъаз кьелахъе жаваб Аллагьас цебе щвараб къоялъ. Диеги кьечӀо лебелалъул ахирисаб гӀемер жо бицулъа, дидаго рагьулъа дидаго бицунебги. Садакъа бучӀого юхъта эбел, муцӀаниги цинги садакъа букӀечӀолъа, гьадинал дидаги биса, аздаги бицина. Гъаз кьелалъул жаваб бицараб жоялъул жаваб. Амма садакъа, масала, кодобе кьураб кемпет-чакарги, печеньеги пакеталде гуро садакъа. Садакъа батӀа цоги батӀиябги бина, гьалъасаги лъикӀабги бина. Азги 100 хадуб 1000 гъурущ хӀолеб садакъаялъе. Азе киса лъара хӀолеб, азе рас бинавчӀо хӀолеб, дуба хӀаваби кьубалъуни, лъабабго сордо нухлъ рушабазул гъубаги кьубалъуни, къаси ани зикрилъиги хӀолеб балъуни. Алъаса мустахӀикъаб бакӀ дихъе дандбалъа щвараб мехалъ, дилъа азар биса тӀусаб нодо дуба хӀаваби бисубагӀан. Дилъа нугӀлъи лъураб мехалъ абилалъул нухӀ, дилъа нудаби абжу бисината. Жинда жудуда хьана жо бисела, жал рукӀа нахъе хӀадурчӀ абис аз тӀаде босун гьугу. Аз хӀолеб буго 100 хадуб 1000 гъурущ садакъаялъе. Аз ани тӀаде боса гьадин жал кьураб бакӀилъун ани сосу рехсела ани. Нахъе бицина рехсиялъул магӀна буго, хаду-хадуязги аз мисал босулеб гӀолеб, цинги дубеги кьечӀого, анибеги кьечӀого рехсечӀого гӀолеб. Аз тӀаде босулана 30 000 гъурущи, тӀаде цӀикӀкӀун хьаниги хажиги, хӀабат рукъ гьабула цӀияб. Даб рукъ Басралъуги бана. Дура Къуръан чӀезаб гъвани лъанаро дуба бина кьиндал хасго хӀалха. Бакъура печатуги бащиниги хайир бинаро. ЦӀияб рукъ тӀаде босулана зубули хӀаба цо. Цинги аз мажгиталъе кьу 20 000 гъурущ, хӀол цота хадув. ХӀолелъул цебехунго аз дагьал къоял цебеха моцӀ иналъе цебе чӀаго кьура садакъа лъикӀаб бицараб мехалъ алъадихъе 30 000 гъурущги улъа. НухӀа бекьу, жиги гъура, нухӀа бекьу хадув 10 000 гъурущ гьанжеги. Росдал кьоялъе ва балилъа кьоялъе гуре 5000 гъурущ. Цинги хӀадисил дубана мажгит дубеги була 3000 гъурущ. Искъаталъе 10 000 гъурущ. Цинги росабалъеги кьуаздан рузман къоялъха. Зикри бани как балеги. Гьединго Аллагьас цӀалина мадрасаялъе гъубеги кьула аз. Цинги росабалъ чӀахӀал, росабалъеги кьу районалъул, гьединго зикри баниги, цинги жаназа как балеги. Аб гӀараскан тӀокӀлъураб нилъ ва салаб садакъа нилъ кьечӀого теялъ. КьечӀого теялъ нилъее щиниб зарал ккечӀо, тӀубагӀалъи нилъее гурони нилъ кутакалда бечединал речӀо, амма кигӀанги нилъее хӀажатаб байхъе садакъа щоха азул. Гьедин нахъе буго гьеб насихӀат буго, нуж нугъаб васияталъа рехьеве чӀван къотӀараб мухӀканав чи, иманалъулги исламалъулги бичӀчӀиги бугев, Идраса бетӀерги лъана, кинаб бугоха. Дилъа бицла гьай айзанатие талихӀ гьадин яла, илъа сунда руго алъул садакъа щвараб бихьураб мехалъ. Гьеб бихьана дие гъосул хӀадис мисалалъ. Дур эбел гӀала талихӀ гьадан, Гьадинаб садакъа жинда лъан буго, гьадин жакъа щваран гьуба гьабищин. Гьелъ васият белълъинабиле, те, диналъул вацал, нуж кванал кьучӀав чи. Иблисалда данде кквелъул гьеб бицине гьеб мехалъги, Гьаб эбеллъун мухъ гӀемер чи лъаналаха бихьинила, батӀа-батӀа чиясул хӀал лъанала. Цо садакъаялъул бицинабу. Цо лъабго усас ребан лъанир гъвалда ккараб бихьунал бицинабу. Пулан чиясул эбел хӀубия. Амма нилъер нилъ хӀалтӀунарагӀа, гьанир кьиназаб кӀудасурда кьинал дал посудаби, парчабиги, хӀанчалги бокьаназаб цо заманалда кьинал бетӀеросиябго. МустахӀикъав вугищ ишин баталъи бокьинаб бикьинаб. Гьанже гъоса свободилъа, гьаниб гӀадатги бахтирмана махе, зиза мустахӀикъ бакӀи абги болъа. Валлагь, илла билал чӀа, эбел садакъа бищун леринде гьукъинаб. Дида гьукъинаб гуро, судалъа бесина кисна чӀвагӀалдалъа, асди хӀенихчӀого гьуго гъажо. Гьанже хӀолта лъабали ункъали къоялъ, щвадихъе гъазул гӀагарлъи бичӀчӀи гьадинав чиха. Гьанже искъатӀ бугонарула эбелалъаса, искъатӀ бугола жинди бицугала бичӀчӀула мусулварищалъа. Дилъа биххула. Гьанже искъатӀ бучӀого кине хутӀура, тадихъе амбе щведал щихӀиги дидан бачӀула кин щиб бугодинги, жо дагъубеси бикал гьунараб гурони. Лъикъа соболъаса амадилъа собоца ис щидин гъолъа, соболъаса искъатӀ гьунараб эбелалъаса гурелъ лъикӀаб жо ккана хъайилъа. Асде суал кьинавна, эб лъила кьинавна са щвара унде анаб цада гӀарасла. Исаз бичӀчӀа асул суаллъун магӀна. Лъианищ эб, ана мустахӀикъав чи рина, лъебекьарав искъатӀа лъебекьарав агьлу буго, мискинзаби, пакъирзабиги, зобидалги, гьезие кьина хъайилъа. Гьаб бичӀчӀараб лъебисас кьелалда бичӀчӀо, амма искъатӀа гьучӀо чияс. Эбелалъаса. Амма гьаб дилъа бицараб хӀанчалги парчабиги, илла билалъа охуда гьугухъав чияс. Сунда гурого гьаб гӀадамазда бихьине балалъа. ГӀадигӀан КъургӀан тарвали бинару нилъ вазанилъ. Алъу бигӀнаро щинниги хайир. Бихьтайги гьугураб гӀадамазул гӀадаталъ рекъолел бихьилаб рожуца рекъолъул хайир бигӀнаро щинниги. Нуж къотӀи-къотӀи щванлъа нужги хан. Нилъ гьаниб чанго нухалъ биса, дуба гьугьуриб гӀадат, 300, 400 гъурущги, 1000 гъурущ гӀунамаларелъис хӀел букӀулеб. Нилъ дуба гьедалъ ватӀа кье къимат. Нилъ гьаниб гьадин гурелъи ва вахъисе кибе гьугьео. Рулона росиназда жиги-жиги хам жакъа къоялъ, лъие къурагӀ жо хам. Жодго бицинана росинала рулунал кьинала хам лъидник мавла ретӀелги. Нилъер Аллагьасе шукру хъарахъа буго. Цинги садакъаялъул бицина буго ракӀ саканал цузумахъалъа. Ну, ва къочинтана дида нахъаса жамагӀат хадуб батараб махалъ, жамагӀаталъ гьувна махалъ. Я бицаниги, я ракӀ саканиги гьугура батар гьувна махалъ, дида къочинтана аб хӀарам лебаги бицугьитӀаби. Гьедин роле тавфикъги, диналъул вацал, жаваб. Цинги дилъерна дибир, метер батӀернан дибир. Абу судас хисина. Диналъул жо кьекана диналъул чияса. Яни врачал руго, суида руго. Итла унтур махалъ лъикӀ, яни врачал бухъана хаб. Нужги ана, нужги хирайна гури, унтур махалъ щиб дару буго лъикӀле. Жинтур дур агьлу бина. Яги нуж бицакана жуда мун бицараб жо, жуда цоги гӀалимчияс бицине батӀайса регӀу. Яги тӀехьалъ абун батал, яги гьедин роле хьана гурого. Гьаб чиясул цо дагьаб бичӀчӀи гьеулъиги, гӀадатаса хӀинкъиги, рукъи бетӀерлъи жидехъ гурого рушалазул хварай ккана хатӀа гӀаламат. Амма рушаго чӀанарулел, даза гуро гӀайиб рузмукъалъги бисар. Дазул гьев тарбияги, дазул гьев нилъер гьабни гӀакълуги. Дазул дуда берцин бихьараб къагӀидаялъ. Гьунайиндал нилъер роликан алъа хадуб контрол. Амма дица нахъеги бицинев хадуб, дуба хӀабаги бица, дица лъиениги гьукъина гуро. Дица нур лъикӀаб нухмалъиначи руго, гьукъи эбел-хӀурмат васият бетӀерав чи, дир дова гьукъи ихтиярги бахъе гьукъу. Нужеда лъана чӀунги ани лъалеб мислиса нужеда гьалъавали сордоялъа тайда дова гьубулъа бахухги, хӀадурулъа гьанкъал тӀамни гӀатӀкӀу жоги. Гьубулъа баражулъе башачӀо кьеле. Дида лъана багӀа дидаса хадуб, дилъа гьубулеб бащдаб жо гьас закон хӀисабалъа гьулеб гӀинаха гьудибирасги гьубулъа бицараб жо. Гьединго азги гьубу, азе баркала буго. Аллагьасе баркала кьечӀел гӀадамазе кьинаро, гӀадамазе баркала кьинараса Аллагьасе кьинаро баркала буго хӀадис, азеги баркала буго ал чӀван къаматда чӀвал. Сурахалъ нодо бичӀчӀугутӀи гӀайиб гуро, сунда гурого нугьулъ гьеундал гьелъ буго бичӀчӀи гӀелмуялъул. Гьеб мехалъ нодо бичӀчӀи захӀмалъинавуна. Ну, бичӀчӀараб гьедин нахъе лъемни гьунуре. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанженаги лъикӀанавуна хадуб-хадуб назги. Аб гӀадаталъе бицараб жо. Аб кидаго лъугӀинаро къиямасеб къо чӀезегӀанса. Сунда лъугӀинаро, сунда гуро замана хис-хисина. Замана хисураб мехалъ, гьубна садакъа-хайратги хисна къагӀида бина. Жакъа мисалалъе, нилъ ахӀинабуна садакъа мажгиталъе, мадрасалъе, мажгит-мадраса сунда алъалъегиха. Гьанже цо заман, баина заманаб, иншаллагь, бачӀого лъугӀинаро. Дуба ГӀарабиясе гӀадатеги, Турциясе гӀадатеги жакъа гӀадатиял гӀадамаз садакъа тӀубанар мажгитал. Ва уже хьутанана сразу. Хьвала хьутанана киналго чияд. КихӀиги бихьинаро дусад гьес, цинги жамагӀаталъул гӀарац садакъа мажгит банала. Гьеб жо гӀемераб гьикъуяб буго гӀарабиязеги. Гьадин баина нилъеда гьаниб бияб, иншаллагь. Цо къоялъ лъугӀулеб буго мажгитги мадрасаги гьанибе гӀарац къурараб заман, къурачӀияб заман баинаб буго тӀаде. Гьанже гьеб мехалъ нилъедаса хадусеб поколениялъ дагӀба бана, гьеда умумуз гьунаб батараб гӀадат буго ниж мажгиталъе гурони кьеларолъа, амма хазугъа мекъса бина. Гьедин барахъан нилъерги умумузул. Нилъерда умумузул заманалъ дазул буго гьеб исламалъулги иманалъулги бичӀчӀиялъ, даз тӀоцебесеб бакӀалъе ккелеб батугӀа. Ну, тарихалъеги бухьана, историялъеги буго гьеб хвалъа. Цинги нилъер жакъа нахъе тараб дазул лъалкӀ бихьинаги бана, даз тӀоцебесеб бакӀалъе ккелеб буго мажгитги мадрасаги, гъаб тӀубалев гӀаз. Гьадин гурелъул гурищ нилъер вакъфуялъул ракьа бугоял. Гьадин рухӀалда дазул гӀиязул рехинарагӀали вакъфуялъул. ГӀадамал ресиярагӀали мажгитги бихьидаб гӀала. Эб, цинги, кӀудабиразги бицараб жо буго, Рамазан моцӀалъ кӀаларщали анира ахӀварали вакъфуялъул боцӀудаса кӀаларщали гӀадамал. Дадин гӀадамахалъ, дамахасин гӀадамарагӀа хӀажатал. Ва дамат хӀажатал чӀезаб садакъа, садакъа мустахӀикъаб гъветӀ бихьаналъа, цӀикӀкӀуда мустахӀикъаб байхъе. Ил гӀадатал лъугӀинаро кидаго, замана хисураб мехалъ аб шаргӀги гӀебед битӀараб жо гурелъул шаргӀ бугоя. Цо къо баина мадрасасаги мажгитасаги гӀадамазе садакъа кьун мустахӀикъаб гьабунаб баинаб гьина заман. Исмил гӀадат хисина гьабунаб заманалъ Аллагьас кьена, щинаб ракӀихъги, щинаб агьлуялъеги, щинаб цинги росдаеги бакӀалъеги аху тадбир гьабулев чи кьена. Бищун мустахӀикъаб ина, маслихӀатаб ина гьанамал цевего чиясда нахъ вилълъин.